Saluton amikoj, mi ne povas diri kiel feliĉa mi estas nun tebe. Bone, do mi alvenis al la kongreso kaj jen mia nomo, se vi forgesis. Kaj jes do la unua afero kiun mi faris, do bone, mi renkontis multajn amikojn kaj mi parolis kun multaj homoj, sed tiam mi iris kaj aĉetis libron. Kaj mi diris al mi mem, ke mi ne aĉetus libron, sed mi devas. Kaj estas magia afero esti en ĉambro kun tiom da esperantaj libroj. Mi ne memoras, kiam mi estis tiel feliĉa. No bone, mi povus plori, ĉar mi volis aĉeti ĉion, sed mi ne povas, mi ne havas spacon en mia valizo. Do, jen la plano por hodiaŭ. Do, mi faris tion, mi parolis kun amikoj, mi renkontis novajn amikojn, mi aĉetis libron, kaj baldaŭ mi partoprenos, mi ne scias, estas afero por homoj, kiuj neniam antaŭe estis partoprenis kongreson. Do ili prolos pri la kongreso kaj tio estas tio, mi supozas. Mi tion faros kaj tiam ĉinokte estas la Movada Foiro kaj verdire mi ne scias kio tio estas kaj kio okazos. Sed mi iros kaj vi vidos. Mi estas kun amiko, diru saluton. Saluton. Diru al miaj amikoj, kiu vi estas? Mi estas Andy, mi venas el Halifaxo, Nov-Skotio, kaj mi ŝatas la kanalon de Chelsea, kaj mi sekvas vin ekde unu jaro pli. Kaj ni estas ĉi tie en la ĉambro por novaj partoprenantoj de la UKO. Por la homoj kiu estas la unu fojo ke ili partoprenis en UKO. Kiel ni? Kiel ni. Do, kaj ni renkontis unu la alian antaŭ. Jam Zamenhof jam falis. Do, jes, ni renkontis unu la alian antaŭ pli ol unu jaro. Jes, preskaŭ du jarojn. Sed neniam persone. Ne. Tio estas en la UKO, tio estas la bona afero pri la Universala Kongreso. Vi povas renkonti persone, kaj estas homojn persone, kaj estas tre bona sperto. Nekredebla sperto, fakte, renkonti tiom multaj de esperantistoj, novaj esperantistoj. Yes. Freneza sperto. Saluton, do viam estis en la kongreso, vi vivis hodiaŭ. Kaj tiam mi ripozis iomete en mia ĉambro kaj mi provas nun trovi ĝin denove, se mi ne scias kie mi estas. Ah, tie ĝi estas, mi trovis ĝin. Bone, do mi marŝas en la ĝusta direkto. Ah, mi pensas, ke mi trovis ĝin. La Duolingo tablo. Diru saluton, denove. Vi havis esperanton per Duolingo, ĉu ne? Yes. Ni povas trovi ĉion ĉi tie. Saluton, pardonu, mi aspektas freneze, sed mi ĵus finis la... Ne, eĉ estas la unua tago de la kongreso, morgaŭ estas la unua tago, sed mi iris al la Movada Foiro, kaj mi ricevis multajn mojosajn aferojn. Do, mi ricevis ĉi tion ĉemizon, mi montros al vi. Tio estas mia unua verda ĉemizo. Estas malbone esperantisto. Kaj mi ŝatas ĉi tion, ĉar estas kaj en la hispana kaj en Esperanto. Kaj vi scias, ke mi amas ambaŭ lingvojn, sed lingvojn. Oj. Sed miaj plej ŝatataj aferoj, Do vidu. Kaj ankaŭ ĉi tion mi havas. Bone, mi ricevis multajn belegajn aferojn. Kaj morgaŭ la kongreso vere komenciĝos. Kaj mi parolos dum la komenco. Kaj mi multe timas tion, sed ne vere.
mi povas fari ĝin, mi scias ke mi povas fari ĝin. Bone do, tio estas ĉio. Mi esperas ke vi ĝuis vidi tion kion mi faris hodiaŭ. Kaj mi antaŭĝojas la komencon de la kongreso morgaŭ. Ĝis!